Liblingsplaz fir an d'Vakanz ze goen? Russland. Russland. Wat wollt Dir als Kand ëmmer ginn? Ech wollt ëmmer Pilot ginn. Ech sinn zwar dunn net ginn, well ech dann awer net esou gutt an der Mathé wor, awer ech hunn dunn dat bësse konnten esou realiséieren, datt ech als Steward konnt schaffe goen an da war ech awer der Aviatioun trei. Affekot, awer dat ass, do hat ech séier genuch domadder, well dat wär mir ze vill ze léiere gewiescht. Wann där mat enger Persoun fir een Dag Äert Liewen tausche kéint, wie wär dat? Ech gi soe mäi beschte Frënd. Da giff ech och emol enker deem seng Perspektiv gesinn an ech kéint mech vläit, voilà, aus enger aner Perspektiv vläit och gesinn. Esou e President wéi de Putin, fir eng Kéier ze gesinn, wéi dat vläit wierklech ass. Liblingsiessen? Cordon bleu an Nuddelen. Nuddelen am grousse Ganzen. Fir wat huet Är als lescht richteg vill Suen ausginn? Dat lescht wat ech mer kaf hunn war mäin Opel Ada, mäin neien Auto. Dat war eng Vakanz, ech weess awer net méi wat fir eng, et war net dëst Joer. Eng Saach ouni déi der net liewe kéint? Meng Famill a meng Frënn, dat ass mer ganz wichteg am Liewen. Jo och Famill a Frënn. Wéi eng Persoun kéint der heiansdo op de Mound schéissen? Oh, eis Regierung. Do natierlech hunn ech ganz vill Problemer mat hirer Politik an do ass dann deen een oder aner drënner, wou ech am léifste géif op de Mound schéissen. Mee wann ech da sou eppes soen, da gëtt et erëm séier falsch interpretéiert. Dofir soen ech elo léiwer net all ze vill. Jo, et ass bei mir zimlech d'selwecht. E ganz groussen Deel vun der Chamber, vläit net nëmmen déi regéierend, mee jo. Hutt Dir en Hobby a wa ja, wéi eent? Also ech gi gäre spadséieren, ech spillen och gäre Schach, Filmer kucken ech ganz gär, Musek lauschteren ech immens gär, ech gi gär iessen, op e Patt raus mat mat menge Leit, jo eng ganz Panoplie u Saachen awer wou ech gäre maachen. Jo bei mir relativ d'selwecht, ech gi ganz gär iessen, ech kucke ganz gär Filmer, Musek hunn ech och gär an gi gär mat mengen Frënn a Partei, wat méi oder wéiniger dat selwecht ass, och eraus. Wat ass dat verrécktsten wat dir jee an ärem Liewe gemaach hutt? Ooh, do misst ech awer elo wäit siche goen. Also, e Lausbouf war ech doudsécher, wéi ech jonk war, awer et fält mer elo näischt konkret a wat ech wierklech verbrach soll hunn. Dat Verrécktst, do sinn et an der Jugend allerhand Saache ginn. Elo konkret esou direkt, mir hu vill Dommheete gemaach, awer konkret géif mir elo net direkt afalen, wat wierklech dat Verrécktest war, well ech mengen, et sinn esou vill Saachen all Zäit ginn. A wann Dir eng Superkraaft kéint hunn, wat wär dat? Ech giff soe fléien, wells de do d'Perspektiv aus dem Himmel hues an den Himmel ass jo och symbolesch fir d'Fräiheet. Dat passt jo och wonnerbar bei eis Partei an ech giff soen dat wär dat wou ech einfach vill maachen. Éischter onsichtbar sinn, dat kënnt emol ganz interessant ginn.